Babam terciman, rus tilinden tatar tiline, tatar tilinden rusçağa tercime ete edi. Emcem Abdulla Lâtifzade er kesge belli insan. Emcem türmede oturğanda oquğan postanovleniyeden soñ soñğu söz beredi. Soñğu sözünde ayta, Men özümi qabaatlı saymayım, men qabaatlı tügülim, dey. Emcemniñ alğan soñ babamnı er afta, mına bizni nasıl er afta ştrafladılar, er afta babamnı soraqqa çağıralar. On yedinci aprel künü qatil etilgen, qurşunğa tizilgen bizim siyasiy mahbüslerimizniñ qadınları beş-altı aydan soñ, avgust ayında, 1938 senesi ekinci avgustta bular episileri yaqalanıp, mahküm etilip, kimdir beş yılğa, kimdir sekiz yılğa anda Aqmol lagerine yollanıla. Sırasında Asan Sabri Ayvazovnıñ ömür arqadaşı Olga Ayvazova. O da şu ekinci avgust 38 senesi mahküm etile beş yılğa. Osman Aqçoqraqlınıñ ömür arqadaşı Zera Aqçoqraqlı, o da şu ekinci avgust künü beş yılğa. Tenzile Aleksandroviç, o sekiz yılğa qapala. Ramazan Aleksandroviçniñ, tasil naziriniñ ömür arqadaşı, Ramazan Aleksandroviçniñ ömür arqadaşı. Regina Lâtifzade. Abdulla Lâtifzadeniñ ömür arqadaşı, o da şu ekinci avgust künü anda mahküm etile. Ruqiya Çobanzade, Bekir Çobanzadeniñ ömür arqadaşı, o 37-nci yılı endi Bakuda on dörtünci oktâbr künü mahküm etile. Bu qadınlarnıñ episiniñ sorğu yapılğan vaqtında ömür arqadaşıñıznen qaç yıl yaşadıñız, ömür arqadaşıñıznıñ yanına kimler kele edi siziñ eviñizge, olarnıñ tanışları kim edi, nasıl bir siyasiy subetler keçirile edi?